Apotlo ante nang ke? Oh, ne keng keso lo ti ho. Nang kiri lo ne keng sopong. Uba, po nang lason athek ma. Nang jiteng thek ipun dam aphan ke. Kardom. Pini nanglitum aphan isi funny video nangpaklang ponpo. Video nangpaklang kle aphan nanglitum aphan isi nangchoningri iklang. Nanglitum video langdet pen nanglitum subscribe pidet titi. Lapen nanglitum video ta share pidet titi. Nanglitum jongsi video langmesen pulote nanglitum subscribe ikvek tha. Lapen video ta nanglitum share ikvek. Nanglitum jongsi video share pulote nelitum video keselam pon encouragement longledetpo. Lasi nanglitum un-an nanglitum video share ik tha. Jirpo jirpi Facebook, WhatsApp lason ko-ansi social media kedo ma nanglitum, social media tin, Instagram lason kono social media ko-ansi do ma nanglitum share thip non. Nelitum lasonsi kaita nanglitum aphan kapangnekji aphan nanglitum aphan funny video selam pen nanglitum aphan kaita nanglitum aphan akimi nangpaklang pon. Di ma ure. Kelang lo. Lasi nanglitum video nanglitum share ikvek tha, lapen komat masi subscribe kelang ma subscribe ikvek tha. Share po pusi ning chethelo. Te pini avideo lang pon sa, lapen nanglitum ta ingme. Oi master, thalang ho, nang hong tha, kam do nang pen asap o. Puno ko, pi akam lo ho? O, ne sopo aphan he nangtum school along admission kipi pu ti ko, lasi nang pen chingki pu. Oh, kalang ma. Mesen lo ante, vang ho neli school along penap, dei. Penap, ko-an apotlo sir ante nang kevang nangji ha? Vang ho, school a-time le nang ta choklo, ne school along dopo ke, nang vang te choklo. Oi, nangmen kosonlo nang ke? Oh, nemen ke Mongve Terang pu. Neli school along admission lo tadi, uniform, lapen shoe, book, belt, lapen la tiffin. School along pipi si kenangji ma, sob longpon thai ko nang chat ta matha nanglo, sob school pensi nangpi-etpo. Oh, lake mepik alam lo, lake chehong ve alam lo, netum ta lason school si keloklo, mesenlo labang ke. Ante sir, school bag, uniform sob ke longpon-etpo. Seta la education abang ke longpon ma longponpe ma ho? Kaprek kaprek ahormu ke netum school pensi nangpilaplo ke. La education abang ke nang belek along pensi nangpo. Kaprek la tuition center he. Hadak abangsi nangtum admission pisi, la education abang ke hadak si nangpo. Kaprek la uniform la ke sob netum school along pen nangpilappo, seta la education abang ke di nangtum kaprek tuition center along he admission pira, hadak pen le nangtum education abang ke en nang. Dei, baki netum dak school pen ke pipi ma keron nang ke netum ronlappo. Oh, chokji sir, la isi avelo ke education abang ke netum kaprek tuition center along pensi me-en unji, endetpo labang ke, thangthe. Oh, lalo, lasi nangtum penap vang ho, admission lo, thang ma thang nelo, ne dolo mati, matha jasi matha ri mati dei. Oh, to sir, alam abang ke la-an chotlo ante penap school a-time si vangpo, nangli lo, dei. Te nangtum dotha, ne asap opu bazar an dai pu, lasi ne paphang bompo dei. Oi, to sir, to, to, to. Po, latum school ke langno si bo. Ne lason langno si school along kedunde dei. Ai nang hedi, ekdom lason school chongvai re, chongvai re ri nang. Ne nanghan ekdom ne, mentu ne hedi, ne han ne nangpathiri lason. Da hem dam ho. Te ne school dunde, ne nangpu dak lo non pensi dei, ne cycle nangvekji. Po ne mek sang nangpo, chano mek sang nangpo, sob nang nangpi hap nang, kha jasi matha ri. Dei, kali nang school dunde dulu. Nang ke nampo nampo pupo namne dei, chuta namji namji pupo namne dei lo bang ke. Nangtum lason son namji namji pupo, penap, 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 penap pupo, anap doverpo. Nang nampipo tiko pa an matha re nangne lo, nang nampipo. Kali nang school le dun non, charlidun pame non dei, ne nanghan pipi ma nang nangdun lapu. Apotlo ante nang ke? Oh, ne keng keso lo ti ho, nang kiri lo ne keng sopong. Me muchot lo ma sa ba. Uba, po nang lason athek ma. Nang jiteng thek ipun dam aphan ke. Wah, jiteng thek ipun dam yo. Wow, damang ke. Me muchot lo.